Ya, di sini saya akan menjelaskan langkah pengoperasian dari Pocket Vital Doppler Sound C. Pertama, siapkan unit, kemudian siapkan baterai A2 2 piece, kemudian di sini ada CD driver untuk memindahkan data ke PC. Kemudian di sini terdapat kabel USB. Ini untuk menyambungkan antara unit dengan PC. Di sini terdapat headset atau earphone digunakan untuk mendengarkan suara detak jantung janin dengan earphone. Kemudian di sini terdapat gel dan buku manual serta petunjuk penggunaan ada di sini. Ini terdapat kartu garansi dan kami garansi 1 tahun. Kemudian ada packing list dan test report hasil uji dari unit. Pertama, buka penutup baterai seperti ini. Kemudian pasang baterai A2 2 piece pada unit. Seperti ini. Kemudian tutup kembali. Seperti ini. Kemudian pasang soket probe pada unit. Ini seperti ini, pasang seperti ini. Jadi pastikan soketnya benar. Setelah terpasang, maka tekan tombol on off pada unit. Kemudian beri gel pada probe. Kemudian letakkan probe pada area yang akan diperiksa. Seperti ini. Ini contohnya adalah dengan Vital Heart Simulator dengan detak jantung 120 beat per menit. Hasilnya seperti ini, dapat 119. Ini adalah hasilnya secara real time. Untuk mengganti mode 1 real time menjadi mode 2 average atau rata-rata dengan cara menekan tombol pada real kiri ini, maka akan berubah menjadi mode 2 atau average atau rata-rata dari 8 bit. Kemudian tekan kembali untuk masuk pada mode 3, yang dimana mode 3 itu adalah manual, jadi tidak akan muncul angka sebelum ditekan tombol. Ini tidak akan memunculkan angka. Ini. Nah, sebelum ditekan tombol play atau stop. Dari mode 3 itu adalah mode manual, yang dimana dia tidak akan memunculkan hasil pembacaan sebelum ditekan tombol play atau stop. Ini hasilnya. Jadi harus tekan tombol lagi untuk menghilangkan hasilnya, dan tekan tombol lagi untuk memunculkan hasil pada layar LCD. Untuk mode 1 ini adalah real time.
yang sering digunakan oleh perawat atau bidan. Kemudian mode 2 ini adalah average atau rata-rata dari 8 bit. Mode 3 ini adalah mode manual yang akan memunculkan hasil ketika setelah ditekan tombol play atau stop. Ini akan memunculkan hasil. Ini lagi. Hasilnya. Untuk mulai masuk pada menu atau pengaturan, tekan tombol pada sisi kiri ini lebih lama, kemudian akan masuk pada menu seperti ini. Ini ada pengaturan bahasa, kemudian tekan tombol kiri ini lagi untuk ke pengaturan berikutnya, yaitu tanggal. Tekan lama untuk penggantian atau setting seperti ini. Tekan sekali untuk bergeser. Kemudian selanjutnya ini adalah time atau waktunya, jadi bisa diatur juga dari jam, menit, dan detiknya. Tekan lama untuk pemilihan atau pengaturan, dan tekan sekali untuk bergeser. Kemudian di sini ada ruang yang akan direview, itu adalah di 05. Kemudian langkah untuk record atau mulai rekam, yaitu dengan cara menekan tombol play seperti ini. Ini tekan tombol play terus untuk pemilihan dari ruang memori. Terdapat 10 ruang memori. Selama kita memilih ruang memori 6, kemudian tekan tombol kiri ini, kemudian tekan lebih lama hingga putih warnanya ini, kemudian mulailah record atau rekam. Ini mulai perekaman, record. Selesai, tekan tombol kiri satu kali. Kemudian untuk membuka hasil record atau review kembali hasil recordnya tadi, yaitu dengan cara menekan tombol kiri lebih lama, kemudian arahkan pada review. Nah, ini bisa diganti, tekan lama untuk mengganti ruang memori atau melakukan pemilihan ruang memori. Ini tadi 6, kemudian tekan sekali dan tekan lama untuk play. Untuk review ruang memori 6. Ini posisi review. Jadi kalau tidak digerakkan,
sebelumnya telah direcord atau direkam. Ini setelah selesai, maka akan kembali lagi pada tampilan depan. Untuk memulai install CD driver ke PC dengan cara letakkan CD driver pada tempat CPU. Kemudian, jadi cara installnya hanya ini udah sampai di CD drivernya kan, diklik 2 kali, pilih English, kemudian next, dan akhirnya bisa terinstall di PC seperti ini. Nah, ini adalah tampilannya untuk EVA R Synchronous. Sekarang kita tinggal menghubungkan Doppler Sound C ke PC dengan menggunakan kabel hubungkan seperti ini, dan untuk ujung satunya tancapkan ke CPU. Setelah terhubung pada PC, maka terdapat keterangan seperti ini, indikatornya USB. Jadi sudah connect. Kemudian setelah unit terhubung pada PC, maka klik 2 kali pada aplikasi EVA R. Seperti ini gambarnya aplikasinya. Jadi yang sudah terinstall tadi itu seperti ini. Klik 2 kali, maka akan muncul seperti ini. Ini adalah tampilan dari EVA R Synchronous. Jadi di sini terdapat pilihan download, open cache, cache manage, kemudian system setting, screen preview, dan print, serta exit untuk keluar dari aplikasi. Nah, di sini untuk download, jadi kalau semua ingin memasukkan file, ini klik download. Jadi untuk memasukkan file yang sudah terekam atau record, sini klik download seperti ini, maka akan muncul seperti ini. Jadi di sini terdapat hasil record dari pada ruang 01, ruang 02, dan 06 dalam memorinya. Kemudian di sini menggunakan tipe probe yaitu 3 MHz, serta di sini itu modenya yaitu real time. Jadi semua real time mode. Kemudian ini adalah tanggal dan jamnya. Ini masih belum disetting pada Dopplernya. Jadi seperti ini tanggal dan jamnya. Nah, jika ingin mendownload, maka klik 2 kali pada file yang akan di-download. Contohnya ini adalah nomor 6, kita download. Replace. Jadi jika ada keterangan seperti ini, sebelumnya sudah terdownload, jadi ingin di replace atau tidak, seperti itu. Jadi jika replace maka yes, ini sukses, download sukses, kita close. Itu adalah jika ingin download satu file. Untuk mulai membuka file, maka klik open cache, kemudian pilih file yang akan dibuka yang sudah terdownload tadi seperti ini, klik, kemudian open, maka akan memunculkan grafik hasil pembacaan atau hasil record seperti ini. Jadi ini dari 160
ke atas. Ini grafiknya, hasil pembacaannya. Kemudian untuk print out, sebelum print out kita bisa pilih print preview untuk cek ini hasilnya yang akan tercetak seperti ini. Ini grafiknya. Kemudian di sini belum ada nama, umur, tanggal lahir, dan nomornya. Ini bisa diedit dengan cara seperti ini. Kita close dulu. Untuk pengisian data pasien, klik Case Manage. Kemudian maka akan muncul seperti ini. Klik pada file, kemudian modify, select case ini, kemudian isi data pasien. Ini terdapat keterangan juga, bisa ditambahkan dari alamat, email, kemudian ada keterangan dari dokter bisa ditambahkan seperti itu. Nah, ini bisa ditambahkan untuk case numbernya. Terserah ini pasien yang keberapa, kemudian oke. Kita exit, kemudian kita klik print preview lagi. Nah, di sini sudah muncul nama, umur, case number, birth time, dan muncul di sini. Bisa di print out, bisa ditambahkan dengan nama hospital dengan cara disetting pada sistem setting, maka akan muncul seperti ini. Ini adalah nama hospitalnya, bisa ditambahkan. Kemudian ini bisa ditambahkan teleponnya juga dan alamatnya. Kemudian di sini terdapat dokter. Ini adalah settingan untuk nama dokternya, dokter yang merawat atau dokter yang menangani. Ini bisa dicantumkan nama telepon dokternya juga seperti itu. Kemudian add. Nah, jika di add, maka yang tadi flasi pun juga sudah masuk karena sudah add. Ini jadi masuk pada pilihan dokter di sini. Oke, setelah itu di apply.
setting dan oke untuk print out. Ini panggilan printer dan oke untuk print out seperti itu. Kemudian di sini jika ingin mendownload semua file yang ada di limit, maka download. Kemudian pilih select all untuk download. Jadi semuanya akan di download pada PC. Semuanya akan di-download pada PC. Nah, kalau nomor 6 sudah selesai di-download, maka akan ada pertanyaan replace it. Kita klik yes untuk melanjutkan download. Nah, ini download sudah sukses. Oke. Kemudian close. Setelah itu kita bisa open this. Ini hasil downloadnya, jadi ada tiga data, jadi 3 ruang memori seperti itu. Nah, ini yang tadi yang sudah kita namai seperti itu. Jika ingin open salah satu pun juga sama dengan cara klik file, kemudian open. Ini hasil datanya kosong karena tadi tidak ada isinya, tidak ada input isi. Kemudian di sini ada cache manage. Jika terdapat beberapa data atau banyak data dan kita ingin mencari data yang ingin kita buka, seolah kita ingin mencari data Rosie, tinggal klik di sini next. Seperti ini. Kemudian run query. Nah, maka akan munculkan data Rosie saja di sini. Clear query, maka akan munculkan semua data kembali. Seperti itu. Nah, untuk open select case, maka klik yang akan di open atau yang akan dibuka. Ini klik, maka akan buka filenya. Ini yang kosong. Ini yang sedikit grafik seperti ini karena sedikit recordnya ya, jadi hasilnya sedikit. Nah, pada sistem setting itu terdapat beberapa pilihan settingan. Di sini ada hospital setting untuk nama hospital, nama rumah sakit, kemudian telepon rumah sakit, teksnya dan juga alamatnya, kemudian dokternya ini juga bisa diisi. Kemudian di sini terdapat print setting, jadi ingin print on A4 atau B5, kemudian portrait atau landscape tergantung dari yang diinginkan. Kemudian di sini ada interface setting, ini bahasa yang diinginkan.
otomatis jika tidak digunakan. Secara otomatis jika tidak digunakan. Jika penggunaan telah selesai, maka